Hola mis amores, bienvenidos, amores míos. Hoy vamos a seguir mirando cómo le acabó de ir a Alex en este bosque tan maravilloso. ¿Ustedes recuerdan que la última vez que hablamos de Alex, cuando se encontró al búho, era de noche? Pues sí, él siguió su camino en el bosque junto a todos sus amigos, ¿cierto? Así estuvo todo un día donde él siguió observando toda esa naturaleza tan maravillosa que hay a su alrededor, ¿cierto? Árboles, vio también muchas aves. Imagínense que él miraba esas flores que encontraba cuando iba caminando, piedras, ¿verdad? Ramas, en fin, así pasó muchos días. Pero además de eso, ya se volvió a llegar la noche, ¿verdad? Y él dijo de pronto, bueno, vamos a sentarnos a descansar, porque mañana quiero seguir caminando para conocer muchísimas más cosas. Bueno, así fue. Ellos se sentaron a descansar, se sentaron y Alex se quedó dormido, pero se quedó dormido así sobre un árbol, se recostó en un árbol y quedó ahí. Pues de un momento a otro, ¡pum! Algo le cayó en la cabeza a Alex. Recuerden que él es un robot, pero no importa, igual, ¿qué pasó? ¿Cierto? Quedó muy sorprendido. Resulta que cuando esto pasó, escuchó una risa, y aparte un sonido así. Eh, eh, una risa muy extraña, de verdad. Cuando él escucha este sonido, ustedes ya saben qué pasa. Sus antenas se encendieron. Los demás amigos se despertaron y él rápidamente observó hacia un árbol que había. Pues voy a mostrar que había. Había un animal como este. ¿Qué animal es? ¿Un qué? Un koala. Muy bien. Y él era el que emitía este sonido. Pues así era su risa. Una risa muy particular, pero era su risa. Inmediatamente, él le preguntó a su computadora, ¿cierto? ¿Qué era eso? ¿Qué es eso que está en ese árbol? Y ella le respondió, Alex, es un animal como tus demás amigos. Pero aparte de eso, él es un koala. ¿Un koala? Sí, señor. Él es un animal herbívoro. Se alimenta de plantas. Pero además, conozcamos un poco de este koala. Sus patas de adelante, sus manos, ¿cierto? Son más largas que sus patas, ¿cierto? Las delanteras. Patas delanteras son más largas que las traseras. Tiene unas uñas que se le dicen garras muy largas. Unas orejas, ¿cierto? Que son semicirculares. Mírenlo. Qué lindo, ¿verdad? También hay algo que tiene en común con el búho. Es un animal nocturno. Entonces, la mayor parte del tiempo en el día duerme. Sí, obviamente se despierta cuando le da hambre, pero
su mayor tiempo la pasa durmiendo en el día porque en la noche anda muy atento a todo lo que hay a su alrededor, ¿verdad? Qué lindo es, ¿verdad? Bueno, ustedes saben que Alex quiere conocer mucho de nuestro planeta Tierra porque él vive en otro, ¿verdad? Además es un robot. Pero tiene algo muy chévere y es que en su computadora todo lo puede aprender con ayuda de ella y con ayuda de ustedes también. Entonces, así como lo hizo con sus demás amigos, él también quería aprender a hacer ese sonido que emite el koala, que es una risa muy particular. Entonces le dijo la computadora que él quería aprender. Yo quiero aprender a dibujar ese sonido. ¿Tú me puedes enseñar? ¿Ustedes qué creen que esa computadora le dijo? ¿Que sí o que no? Muy bien, que sí. Entonces, ella le va a enseñar. Y le dijo, Alex, tienes que estar muy atento, muy pendiente, para que veas cómo se hace este sonido. Entonces él dijo, muy bien, te voy a enseñar, Alex. Así que muy atento. Ustedes también, porque recuerden que si él se equivoca, hay que decirle error. Y cuando lo haga muy bien, le decimos correcto. ¿Listo? Entonces vamos a iniciar. Entonces, Alex, ¿cómo se debe hacer este sonido? Este es nuestro espacio, ¿verdad? Donde nosotros vamos a dibujar este sonido. Vamos a hacer una linecita en el centro, Alex. Fíjate bien cómo se hace. De esa linecita, cuando acabamos, subimos al techo y damos una vueltica, bajamos y volvemos a subir. Es como si fuera un caracol, ¿cierto? Va dando la vuelta. Alex, así es el dibujo, ¿cierto? Así es como se escribe este sonido. Yo lo veo súper fácil. Así dijo Alex. ¿Ustedes se acuerdan que Alex dijo exactamente lo mismo con los demás sonidos? ¿Ustedes creen que Alex esta vez lo va a hacer súper rápido y muy bien? ¿O de pronto le toca hacer muchas veces? ¿Qué creen? Vamos a averiguar. Igual, no importa cuántas veces él lo tenga que repetir, lo importante es que lo aprenda a hacer y lo haga muy bien. ¿Listo? Así que vamos a hacer. Alex dijo, perfecto, yo lo voy a hacer así rapidito. Bueno, y él dijo, ok, hago una línea, lo hago hacia arriba y giro. ¿Qué creen ustedes? Error, error. ¿Pero por qué? Si yo hice una línea y giré con un caracol. Alex, yo ya te he explicado muchas veces que hay un techo y hay un piso. Y que de ese techo y de ese piso no nos podemos pasar. Así que tú hiciste mal. Te pasaste del techo. Además, mira, es que este palito, esta linecita que hicimos acá, va pegadita a esa curvita de caracol que hicimos. Y mira tú todo ese espacio que hiciste. Ok, lo intentaré una vez. Una vez más a ver qué pasa. Hazlo, Alex. Tú eres muy inteligente y has aprendido muchos sonidos. Vas a poder hacer este también. Ok. Bueno, ella me dice que una línea, ¿cierto? Así. Me dice que suba, que no me pase, que es cerrada, cerrada y hago como un caracol. ¿Ustedes creen que está bien esto? Pues nuevamente error, error, Alex. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Qué hice mal? Alex, mira, esta linecita que tú hiciste, uno, la hiciste chueca. Dos, no es tan larga, Alex. Y tres,
Mira lo que hiciste. Te saliste, ¿cierto? Mira, acá. Y te saliste del piso. Si tú te das cuenta, ni me salí del piso, ni está tan gordota y yo no tengo otro palito afuera. Tú sí. Así que está mal. Ok. Bueno, no me saldré del techo, no me saldré del piso, no me saldré de esa curvita de caracol y el palito no será tan largo. Esa linecita no será tan larga. Ok, lo entendí. Voy a volver a hacerlo. Ok, Alex. Entonces, hago una linecita no tan larga porque me dijo que no tan larga. No me paso del techo, no me paso tampoco de esa curva y listo. Creo que ahora sí lo logré. Alex, tengo que decirte que error todos, error. Error. Ay, no puede ser, otra vez error. ¿Hizo pataleta, Alex? No. A ver, Alex, a ver. Vamos a calmarnos. Eso no se hace. No es que yo no puedo, todo me queda mal. Alex, uno, no diga que no puedes. Tú sí puedes. Y has hecho todos estos sonidos súper bien. Ahora, ¿qué te queda feo? No, estás aprendiendo. Bueno, y por eso debes dejarte guiar para que cada vez lo hagas mejor. Colócame atención. ¿Por qué te quedó mal? Resulta que la linecita que tú hiciste no va tan arriba. Alex, va en el centro. Porque si lo haces muy arriba, mira cómo queda de abierta. Y así no es. ¿Está bien? Voy a hacerlo nuevamente. Y Alex dijo, está la línea casi que en el centro, subo, bajo, hago caracol y listo. Alex, voy a explicarte nuevamente. Casi, ya vas mejorando. Solo que mira, no te diste cuenta y te saliste del piso. Error. Ok, ya. Me voy a calmar y lo voy a hacer mejor. ¿Tú me puedes guiar? ¿Vamos a guiarlo todos? Vamos a guiar a Alex. Entonces, vamos a hacer una linecita en el centro, ¿cierto? Vamos a subir, vamos a bajar, giramos como caracol. ¿Qué dicen ustedes? ¿Quedó o no quedó? ¿Ustedes qué dicen? ¿Sí quedó o no quedó? A mí se me hace que... no. Alex, puedes hacer el último intento y lo vas a hacer muchísimo mejor. Lo vamos haciendo. No es que haya quedado tan mal. Quedó regular. Vamos a mejorar. Listo. Entonces, nuevamente hago la linecita. Bien, ¿cierto? En el centro. Vamos a subir hasta el techo. Bajamos, giramos hasta el piso y nos quedó. ¿Qué dicen ustedes? ¿Sí o no? Correcto, Alex. Muy bien. Ok, después de tantos intentos lo hice. Sí, Alex. No pienses que en la primera que tú hagas te quede excelente. Tienes que hacerlo varias veces para que aprendas cómo se dibuja ese sonido. Perfecto. Alex, lo hiciste muy bien. Un aplauso. Perfecto. Listo. Ya observamos todas las veces que Alex hizo esos intentos. Así lo vamos a hacer nosotros. Y así como Alex está aprendiendo, ustedes también. Para eso vamos a traer nuestra guía, ¿verdad? Donde aparece este sonido que emite el koala. Muy bien. Entonces vamos a traer colores y vamos a traer lápiz y borrador. Alistemos nuestros materiales y vamos. Listo, amores, ya tenemos nuestros materiales. Entonces, nuestra hoja tenemos dos sonidos del koala, ¿verdad? Uno está en punticos y el otro está para decorar o colorear. Acá dice colorear.
Pero vamos a hacer lo siguiente. Esta parte de colorear, ustedes la van a hacer como tarea. Aquí en clase vamos a unir estos punticos con lápiz, ¿verdad? Y vamos a colorear el koala. Así que vamos a iniciar. Entonces, vamos a coger nuestro lápiz y vamos a empezar a hacer el trazo. Entonces, ¿cómo es el trazo? Recordemos, el trazo es, primero iniciamos de la lineecita que está en el centro. Entonces, primero lineecita, subimos hasta el techo, ¿verdad? Subimos hasta el techo, hacemos una vueltica como de caracol y finalizamos. Así debe ser el trazo del sonido del koala. De esa manera. ¿De qué color yo les dije que era el koala? Yo sí les alcancé a decir que era café. Muy bien. Si no les dije que era café, entonces el koala es de color café. En este caso, porque así está donde vimos la imagen. ¿De dónde? De Alex. Entonces vamos a colorearlo de café. No nos vamos a salir. Eso ya lo sabemos perfectamente de no salirnos. Ahorita cuando acabemos de colorear el koala, les voy a volver a mostrar la imagen que al inicio les mostré. ¿Listo? Cuando les presenté al koala. Entonces estamos coloreando, coloreando. Listo, ya casi terminamos. Y quedó nuestro koala. ¿Listo? Entonces, de esta manera, ¿cierto? Quedó nuestro koala. Entonces, ya sabemos que como tarea, ustedes van a colorear todo el sonido del koala. ¿Listo? Y pegamos esta hojita en el cuaderno de escritura. Les voy a volver a mostrar, ¿listo? La imagen del koala para que ustedes la vuelvan a observar. ¿Listo? Muy bien, mis amores. Entonces, recuerden emitir el mismo sonido que emite el koala. Que es la risa particular de él. Nos vemos en nuestra próxima clase. Dios los bendiga. Bye, bye.